السلام عليكم. شفنا في la vidéo précédente، دائما في اطار la deuxième partie, le premier chapitre, la régulation par le marché، شفنا la main invisible et les régimes du marché. قلنا بان في régime du marché عندنا 4 régimes: le marché de concurrence pure et parfaite, le marché du monopole, le marché de l'oligopole et le marché de la concurrence monopolistique. قلنا انا في هاد la vidéo غادي نشوفوا l'équilibre ديال هاد les entreprises, ديال les entreprises dans le cadre du marché de concurrence pure et parfaite et dans le cadre du marché de monopole. Les autres régimes ما عندناش l'équilibre ديالهم في هاد المستوى ديال البكالوريا. مزيان، باش pour déterminer l'équilibre d'une entreprise sur un marché de concurrence pure et parfaite كنخدموا بهاد le tableau هذا. مزيان، غادي نشرحوا شنو كاين في هاد الطابلو. عندنا اول حاجه les quantités, c'est-à-dire la quantité produite par l'entreprise. مزيان، عندنا les coûts fixes et les coûts variables et le coût total. Le coût total شنو هو؟ هو l'ensemble des charges ou des dépenses de l'entreprise. مصاريف، مجموعه ديال المصاريف ديالها اللي كتصرف باش انها تصنع لنا واحد la quantité. مزيان، هاد المصاريف كيتقسموا لجوج، كاين des coûts fixes ولا des charges fixes et des coûts variables. Les coûts fixes تيكونوا يعني ما كيتبدلوش في واحد المده طويله، مثلا مده ديال عام ولا مثلا le loyer، مثلا ال salaire ديال ال personnel ديال l'entreprise. وعندنا des coûts variables اللي كيتبدلوا selon la variation de la production. باش ما كتزاد la quantité، باش ما le coût variable كيتبدل، كيتزاد، مثلا la matière première, l'énergie. Donc هادو كلهم كيتزادوا مع l'augmentation de la quantité produite. Bien، في الغالب هادشي كيتعطى لينا، ممكن تعطاك coût fixe, coût variable، كتحسب انت، كتجمع ال coût total. مثلا غنحسبوا le coût total كيساوي لنا coût fixe plus le coût variable. Donc 200 plus 20 كتعطينا 200 220. هكا كنحسبوا le coût total. ممكن اننا كاع هادو كيتحيدو، parfois كيعطيونا le coût total directement، ماشي مشكل. بالنسبه le coût moyen، هذا le coût moyen، coût moyen كنكتبوه هكا C majuscule M majuscule. علاش؟ حيت عندنا le coût marginal, le c majuscule m minuscule. Donc pour le coût moyen شنو كيساوي؟ كيساوي le coût moyen كيساوي le coût total مقسوم على la quantité. Donc باش نحسبو 22، خدينا le coût total 220 divisé par la quantité، عطاتنا 22، وبنفس الطريقه كنحسبو le reste. مزيان، après عندنا le coût marginal. Le coût marginal كيفاش كنحسبو؟ Coût marginal كيساوي la variation ديال le coût total على la variation ديال la quantité, c'est-à-dire coût total واحد ناقص coût total صفر على quantité واحد ناقص quantité zéro. بمعنى باش نحسبو هادي اش غنديرو؟ Le coût total واحد اللي هو هذا ناقص coût total zéro، 330 ناقص 320، مزيان، على 20 ناقص 10، هذا ناقص هذا مقسوم على هادي ناقص هادي. مزيان، هاد الاولى ما كنحسبوهاش، ممكن نحسبوها غتعطينا 22 tout simplement. الا درنا 220 ناقص اللي قبل منها اللي هو صفر، ما عندناش 220 ناقص صفر على 10 ناقص صفر، donc 220 على 10 غتعطينا 22. Alors ممكن نحسبوها، ممكن نخليوها هكا، c'est pareil. Bien, alors شنو كيعنيو هاد الجوج، coût moyen, coût marginal؟ Le coût moyen كيعني tout simplement شحال le coût ديال واحد l'unité. كنصنعوا واحد الحاجه، مثلا واحد l'entreprise كتصنع هاد les marqueurs، مزيان، صنعات 20، فاش كتصنع 20 شحال باش كيتقام عليها واحد؟ واحد هنا كيتقام عليها ب 16.5. فاش كتصنع مثلا 50 كيتقام عليها ب 16.8. فاش كتصنع 10 كيتقام عليها واحد 22. Donc هذا هو le coût moyen. Le coût marginal شنو هو؟ C'est le coût d'une unité additionnelle. شنو مثلا هنا الا زدنا وصلنا 30، فاش كنزيدو نصنعو واحد l'unité كيتزاد لينا le coût ديال 15. فاش كنزيدو عاوتاني كنزيدو نصنعو كيتزاد لينا فوق من 30، كيتزاد لينا le coût ب 16. باش ما غادي كنصنعو كيتزاد لينا le coût marginal. D'accord. Donc لاحظتو هنا ان le coût marginal غادي كيتزاد، il augmente. Bien. Après كنحسبوا le résultat, la recette totale. Non, c'est pas le résultat, mais la recette totale. Recette totale. هنا بالرموز علاش ça l'espace, pour bien gérer l'espace. Donc la recette totale شنو كتساوي؟ كتساوي le prix fois la quantité. Le prix fois la quantité. شنو هو le prix؟ Le prix هنا كاين في ال marché de concurrence pure et parfaite. مزيان. Alors كاين بزاف ديال les entreprises، قلنا كاين l'atomicité, un très grand nombre de frappes. اي واحد دخل لهذا ال marché ضروري كياخذ le prix d'équilibre اللي كاين في ال marché. Le prix d'équilibre كنلقاو بهذه الطريقه، كنديرو les quantités offertes, quantité demandée، كنلقاو ب l'offre et la demande كيعطينا un prix d'équilibre. Donc في هذا l'exemple, le prix ديال ال marché هو 20. Par exemple, nous avons supposé que le prix de marché est 20. Donc, l'entreprise ولا أي entreprise كيما كان في un marché de concurrence pure et parfaite ماشي هي اللي كتحدد الثمن، هي كتاخذ le prix ديال ال marché وكتخدم به. Donc le prix de marché هنا هو 20. Alors 20 fois 10 عطينا 200، 20 fois 20, 400. Donc le prix fois la quantité. مزيان. Après عندنا la recette moyenne. Recette moyenne اش كتساوي؟ كتساوي recette totale على la quantité. D'accord. حنا كنعرفوا ان recette totale كتساوي le prix fois la quantité على la quantité. الا اختزلنا بهذه غتبقى لنا ان recette moyenne كتساوي le prix. داكشي علاش هنا غادي تلاحظوا ان recette moyenne كتساوي 20 وهذا كتعاود لان le même prix. Bien, après, la fin, on a le résultat. Le résultat, كيفاش كنحسبوا اي résultat؟ كما حسبتوه في ال comptabilité générale في la première année، هو les produits moins les charges. هنا les produits شنو هما بالنسبه لينا؟ Recette totale moins les charges اللي هما les coûts totaux، كيعطينا le résultat. مثلا هنا recette totale 200 moins 220 كتعطينا moins 20، ناقص 20. هنا عندنا خساره، هنا 70، 120، 160، 160، 150 et 56. Donc هذا هو، هي الطريقه ديال الحساب ديال هاد ال tableau. Bien, après شنو كنديرو؟ كنحددو l'équilibre ديال l'entreprise. Donc باش نحددو l'équilibre ديال l'entreprise عندنا la condition d'équilibre في un marché de concurrence pure et parfaite هي ان le prix اللي هو la recette moyenne، اصلا le prix كيساوي recette moyenne، كيساوي لينا اش خاص يساوي لينا؟ Le coût marginal. هذه هي la condition d'équilibre. Alors كنجيو هنا كنمشيو la recette moyenne ما كتبدلش، ها هي ديما 20 اللي la même اللي هي le prix بطبيعه الحال 20. Alors كنجيو le coût marginal هنا، voilà فين كيساوي 20. Donc هادي donc هذه هي la condition d'équilibre de l'entreprise اللي كنلقاو فيها le profit optimal. لان اش تيقول لك هو في la question؟ تيقول لك حسب لي le profit optimal. Le profit optimal هو الربح الاعلى باقل خساره. عندنا لقينا غادي نشوفوا اعلى ربح هنا هو 160، 160. مزيان، mais واش هذا ولا هذا؟ باش نعرف هذا 160. علاش؟ لان عندنا le coût marginal كتساوي la recette moyenne اللي هي اللي كتساوي لينا le prix. Bien, donc هذه الطريقه باش كنحسبوا انطلاقا من الطابلو. ممكن اننا également نحسبوا انطلاقا من le graphique، mais avant خصنا نعرفوا ان هاد l'entreprise باش تحقق لنا ال profit optimal, il doit produire 50. هي la quantité optimale, il doit produire 50. La quantité optimale à produire هي 50, d'accord. وال prix du marché عندنا هو 20 باش انها تحقق واحد le profit optimal ديال 160. Donc هذه هي ال détermination ديال le profit optimal عن طريق الطابلو. دابا غادي نشوفو كيفاش كنديرو ب le graphique. غنخليو هادو باش نحسبوا le graphique. كنخدموا بهاد le coût moyen, le coût marginal et la recette moyenne. Trois éléments: coût moyen, coût marginal et recette moyenne. شنو كنديرو هنا؟ Les quantités, ديما les quantités في l'axe des abscisses. في l'axe des ordonnées عندنا les prix, le prix اللي هو recette moyenne bien évidemment, وعندنا le coût moyen et le coût marginal. Faites attention, قلنا هنا عندنا في les abscisses عندنا غير la quantité, les autres éléments كنديروهم في l'axe des ordonnées. Bien, alors شنو كنديرو؟ Les quantités عندنا من 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, عندنا حتى 60. وهنا كنديرو التقسيم على حسب شنو les éléments اللي عندنا. عندنا par exemple هنا 22 من 16 حتى ل 29, حتى ل 19. Bien, وهنا عندنا حتى ل 29, يعني من 11. ممكن نبداو من 10، نبداو من 10, 12, 14, 16, 18, 20 حتى ل 30. Voilà, 20, 22, 24, 26, 28, 30, حتى 30. Bien, كنجيو كنرسمو la recette moyenne. الا خدتو هنا recette moyenne 20, 20 مع 10, 20 مع 20, 20, يعني كتبقى هي ما كتبدلش، ديما كتكون هكا. هادي recette moyenne اللي هي le prix. Bien, alors le coût moyen غادي يجي بحال هكا تقريبا. Oui, le coût marginal فاش غادي نرسمو normalement غادي يجي من 22 هكا ويجي حتى ل 11. الا بدينا 22 حتى ل 11, après غادي يمشي هكا. Très bien, donc هذا le coût marginal, هذا le coût moyen. كيفاش غنحسبو le profit optimal انطلاقا من هاد le graphe؟ كنجيو كنشوفو قلنا la condition d'équilibre شنو هي؟ هي ان la condition d'équilibre خاص قلنا le coût marginal خاص يساوي لينا la recette moyenne. Donc le coût marginal هو هذا, la recette moyenne هي هادي بالكحل. Donc كيتساوي، يعني التقاطع ديالهم. Alors le coût marginal مع le coût moyen هو التقاطع هنا. مزيان، صافي حددنا هاد النقطة هي. Après شنو كنديرو؟ كنرسمو la zone de profit، كنرسمو واحد la zone de profit. عندنا هاد l'entreprise كاينه في un marché de concurrence pure et parfaite، وهذا هو le prix ديال le marché. L'entreprise ما تقدرش تبيع un prix supérieur au prix de marché, impossible انها تفوت هاد الخط هذا ديال le prix ديال 20. Par contre, elle peut vendre بواحد le prix اللي هو قل من le prix de marché. مزيان، à condition انها ما تبيعش بقل من le coût moyen. Le coût moyen قلنا هو التكلفه ديال واحد le produit. Donc un produit انت ما تقدرش تبيعو باقل تكلفه. D'accord, donc هنا مع 50. Alors كنجيو وكنرسمو هنا كتعطينا 16.8، ها هي 16.8 مع 50. Donc كتكون هذه هي la zone de profit. Donc كنديرو الاسقاط ديال هذه النقطه على هنا والاسقاط على هذه. بطبيعه الحال قلنا ما نهبطوش تحت من le coût moyen. Donc هذه هي la zone de profit, zone de profit. Très bien, دابا كيفاش غنحسبو le profit؟ هذا شنو هو؟ هذا الشكل الهندسي ديالو مستطيل. شنو هو المساحه؟ كنحسبو هذه المساحه ديال المستطيل هي ال profit. Donc le profit optimal كيساوي المساحه ديال هذا المستطيل، la surface ديالها اللي هي اش؟ La longueur fois la largeur، طول مضروب في العرض. مزيان، شحال كيساوي الطول؟ شوفوا هنا حتى 50. Donc الطول 50، العرض شنو كيساوي؟ ها هو 20، mais ماشي من 0 حتى ل 20, non، من هاد النقطه هذه اللي هي 16.8. Alors 20 moins 16.8 غتعطينا 50 مضروب في 3.2 كتساوي، إلا حسبتو غتلقاو 160 اللي هي هادي. Donc, pour déterminer l'équilibre pour un marché de concurrence pure et parfaite, soit كنخدموا بهذا le tableau, soit ب le graphique، على حسب السؤال شنو عطاوك، على حسب المعطيات. Bien, parfois واحد l'examen national قديم عطاوهم هاد الشكل بحال هكا، قال لهم عطيونا السميات ديال هادو، مزيان، واش من marché هذا. انت une fois كتشوف واحد le graphique فيه واحد la courbe هكا parallèle مع l'axe des abscisses، كتعرف بلي ان ما كاينش، ماشي variable، نفس le prix بحال هنا 20 20 20. Donc هنا il s'agit d'un marché de concurrence pure et parfaite. Automatiquement غتعرف بلي راه marché de concurrence pure et parfaite، وغتخدم ب la condition d'équilibre وغادي تحسب. Donc القضيه سهله. دابا غادي نمشيو نشوفو كيفاش كنحسبو، comment on détermine l'équilibre pour un marché de monopole، الى عندنا un seul offreur. بنفس الطريقه غادي نشوفو tableau وغنشوفو de monopole. كما شفنا في le marché de concurrence parfaite، تكون عندنا les quantités produites par l'entreprise، عندنا le prix، la recette totale، le coût total. مزيان. اللي هو بالنسبه le prix، لاحظتو هنا ماشي بحال في le marché de concurrence pure et parfaite، هنا le prix il varie، كيتشونج، كيتبدل selon la quantité. باش ما كتزاد la quantité، باش ما le prix كينقص. مزيان. Alors la recette totale، بطبيعه الحال le prix fois la quantité، هنا غتكون عندنا 1000 prix fois la quantité بنفس الطريقه. Le coût total هو معطي لينا، ممكن نحسبوه le coût variable، le coût fixe. Le coût moyen، كما شفنا في le marché de concurrence pure et parfaite، كناخدو le coût total مقسوم على la quantité. Le coût marginal، كما قلنا كناخدو le coût total هذا واحد ناقص coût total صفر، donc 300 ناقص 100 كتعطينا 200 على 10 كتعطينا 20. بنفس الطريقه كنحسبو le reste. بالنسبه la recette moyenne، اللي هي recette totale مقسوم على la quantité، اللي شفنا في le marché de concurrence pure et parfaite ان la recette moyenne كتساوي le prix. بطبيعه الحال انا نشوف 100، 100، 90، 90، 80، 80، 70، 70، donc la recette moyenne هي le prix. بالنسبه ل la recette marginale، نفس الطريقه، la variation ديال la recette totale، يعني 1800 ناقص 1000 اللي هي 800، مقسوم على 10 ناقص 20 ناقص 10 اللي هي 10، كتعطينا 80. بنفس الطريقه كنحسبوا le reste. وبالنسبه ل le résultat راه باين، كناخذوا le coût total ناقص la recette totale، هنا 100 ناقص 1000 كتعطينا ناقص 900، و le reste، non، la recette totale 1000 ناقص 100 كتعطينا 900، 1800 ناقص 300 1500، وهكا. Bien, donc هنا عاوتاني كنقلبوا على اش؟ كنقلبوا على l'équilibre ديال la firme، وكنقلبوا على le profit optimal. Le profit هو هذا، كنلقاو في le résultat، اذا كان positif كيتسمى un profit. مزيان. Donc le profit le plus élevé هنا هو 1800 هذا. Mais الى هو فيهم اش من سطر هنا، اش من quantité هاد l'entreprise خصها تصنع، quelle quantité؟ الا خدينا هذا خصها تصنع 30، خدينا هذا خصها تصنع 40، donc شحال خصها تصنع باش انها توصل le profit optimal؟ Alors هنا غنمشيو عاوتاني نقلبوا على la condition d'équilibre ديال marché de monopole. La condition d'équilibre في le marché de monopole هي اش كيساوي لنا؟ Le coût marginal، recette marginale. Coût marginal كيساوي recette marginale، ماشي بحال concurrence parfaite le coût moyen، هنا coût marginal مع recette marginale. Donc غنمشيو ل le coût marginal مع la recette marginale مع le coût marginal، donc 80، 60، 40 هادي. Alors غادي هي فيها l'équilibre. Donc le profit optimal هو 1800، la quantité optimale هي 40، يعني l'entreprise خصها 40، et le prix بطبيعة الحال هو 70. هادشي pour le marché de monopole. بنفس الطريقة كما شفنا في le marché de concurrence pure et parfaite، أننا ممكن نحسبوا هذا le profit optimal انطلاقا من le graphique، يعني حتى في le monopole غنحسبوا انطلاقا من le graphique. شنو غادي نديرو؟ غنبدلو عاوتاني هاد les éléments هادو اللي عندنا. Alors هنا كنطلعو مع ديال les éléments. بالنسبه ل le monopole ماشي بحال la concurrence pure et parfaite، هنا كنمثلو 4 courbes. Donc هنا غنديرو ديما قلنا شنو كيكون عندنا هنا la quantité، يعني ديما quantité عندنا 10 20 30 40 50 60، ديما ال quantité ف l'axe des abscisses. وهنا كنمثلو les autres éléments، كنمثلو la recette moyenne، la recette marginale، le coût moyen et le coût marginal. هادو coût moyen، coût marginal، recette moyenne، recette marginale كلهم. Alors غتعطينا شي حاجه بحال هكا، غتعطينا le coût marginal ديما بنفس الطريقه ديالو coût marginal، غيعطينا le coût moyen ديما هكا. لاحظتوا le coût moyen غيمشي من 10 وغادي حتى 35، donc le coût moyen غادي يكون هكا من 10 حتى 35. Mais بالنسبه la recette moyenne وهذا وكتنقص من 100 حتى 50، هذا وكتنقص recette moyenne. بالنسبه la recette marginale également من 80 وغادا وكتنقص. Bien, alors comment on détermine l'équilibre؟ كنشوفو la condition ديال l'équilibre اللي هي اش؟ Coût marginal كيساوي ال recette marginale. ال coût marginal ها هو، ال recette marginale هي هادي. Alors le point d'équilibre هنا. Alors شنو كنديرو؟ كنقولو بان l'entreprise خصها كنديرو الاسقاط ديال هاد النقطه هادي على اش؟ على le prix ديال ال marché اللي هو هذا recette moyenne، le prix recette moyenne هنا كتساوي le prix. Donc هنا ما غاديش نبيعو اكثر من هذا le prix، هذا هو le prix باش كتبيع l'entreprise. وكنديرو الاسقاط لهنا مزيان. Après فين كنمشيو également؟ بحال هنا هادي غتجينا normalement في 40 40. النقطة الأخرى هي اش قلنا؟ هي أننا l'entreprise ما تقدرش أنها تبيع بقل من le coût moyen، يعني واحد التكلفة ديال واحد ال produit نبيعو بقل منه ما يمكنش، sinon غادي نبقاو نطيحو في la perte، في الخسارة. Le coût moyen هو هذا، donc le coût moyen خاص يكون هنا voilà. Donc هذه هي la zone de profit. Donc كما قلنا كنمشيو كنديرو ديما ما بين la recette moyenne اللي هي le prix مع le coût moyen. Très bien. و le profit optimal كنحسبوه ديما بنفس الطريقه، طول مضروب في العرض، la longueur fois la largeur. كنشوفو هنا la longueur عندنا 40 مضروب في la largeur عندنا هنا بالنسبه لل coût moyen 25، donc 25. وبالنسبه لل recette moyenne 70، donc 70 moins 25 غتعطينا 40 مضروب في 45، automatiquement خصها تعطي 1800. Donc كما كتشوفوا بهاد الطريقه هادي ممكن اننا نحسبوا l'équilibre ديال نحددو l'équilibre ديال l'entreprise اولا l'optimum de l'entreprise ou bien le profit optimal de l'entreprise par deux méthodes, que ce soit par la méthode algébrique ou par la méthode géométrique. سالينا هاد la vidéo، سالينا مع le chapitre numéro 1. ان شاء الله في la vidéo suivante غادي نشوفوا le chapitre الثاني في la deuxième partie اللي هي l'inflation. من هنا لتما نتمنى انكم تشوفوا هاد les vidéos اللي فاتوا وتراجعوا مزيان باش انكم تقدروا تواصلوا معنا le reste ديال les explications du cours ديال l'économie générale et statistique.